Ko e tuʻi ko ia ʻa e ongo timi ki he tau lahi ko ia ʻa e ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ko ia ʻa Vaini Doves pea mo e Kauleka mei Saute. Ko e timi ko ia ʻa Vaini Doves, ʻi he foueti, fika ʻuluaki, Siua Langi. Fika ua, Tiueti Mamaloa. Fika tolu, Siosi Napole. Fika fā, Paula Moungaafi. Fika nima, Pio ʻOtoʻota. Fika ono, Maletine Mapāpālangi. Fika fitu, pea mo e kapiteni, Sālesi Hafoka. Fika valu, ko Fiulua Tupou. ʻI he tau toaʻa, ko e fika hiva, ko Pili Tāfili. Fika 10 mo e fesi, Movete ʻOtoʻota. Fika 11, ko Sione Maʻasi. Fika 12, ko Pita Halatokoua. Fika 13, mo e senitā ia ki he ʻaho ni, Sapu Hehea. Ko e kapakau, mo e fika 14, Siueli Nau. Fika 15, ko Viliami Poafisi. Pea ko e kau talifaki leva ki he timi ʻa e Vaini Doves ki he ʻaho ni, ko e fika 17, ko David Tukaka. Fika 18, ko Kepu Vakalahi. Fika 19, ko ʻAfa Manukia. Fika 20, ko Fono Vakalahi. Pea ko e faiako, ko Fituua. Ko e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute, ʻi he foueti, mo e fika ʻuluaki, ko Pila Fifita. Fika ua, ko Sione Angaelangi, pea ko e kapiteni ia. Fika tolu, ko Noke Maka. Fika fā, ko Tama Talakai. Ko e fika nima, ko Misi Sinapopo. Pea ko e pekauei fika ono, ko ʻElisi Pulu. Ko e fika fitu, ko Tito Fifita. Pea ko e fika valu, ko Von ʻAtonio. ʻI he tau toaʻa, ko e fika hiva, ko Folau Lavemai. Ko e fika 10, ko Sepeti Faleafa. Ko e fika 11, ko Fui Lomi. Pea ko e fika 12, ko Feʻao Lavemai. Ko e fika 13, pea ko e senitā ia, ko Nio Lavemai. Pea ko e fika 14, ko Koli Vao Motou. Ko e fika 15 leva, pea mo e leʻo kolo ia, ko Silei Halasima. Ko e kau talifaki ko ia ki he timi ʻa e Kauleka mei Saute, ko e fika 16, ko Sione Molia. Ko e fika 17, ko Maikolo ʻUhi. Pea ko e fika 18, ko Hame Fifita. Fika 19, ko Valota Fifita. Pea ko e fika 20, ko Naulapa. Ko e fika 21, ko Vake Vaka. Pea ko e fika 22, ko Tia Tuni. Ko e faiako leva, pea mo e hafe ʻa e sifi, mo e timi hau ko ia ʻa e Counties Manukau, ko Augustine Pulu. Teuteu e ongo kapiteni ke na fili pea mo e fakamaau. John, ko fē tafaʻaki ko ē te kamata mei ai ʻena vaʻinga? Tau kāinga Tonga, fē pē feituʻu ʻo māmani ʻoku ke mamata mai ki he Sēnolo Tonga, tatali lelei ko ē ʻaho ni ki he feʻauhi ko ia ʻa New Zealand Tongan Sports Summer Cup, sponsor foki ia ʻe Tēvita Liutai pea mo e G-Mana Autos. Teuteu foki e ongo timi ko ē tau lahi ʻaho ni, vahaʻa ko ia ʻo e Vaini Doves pea mo e Kauleka mei Saute. ʻAlu foki mo e fakamālō ki he kau sponsor ko eni ʻa e feʻauhi ʻa New Zealand Tongan Sports. Tautautefito kia TJ Kalau Malaysia Fukofuka. Pehē foki kia Fono Vakalahi pea mo e Sio Mai Clothing. Pehē foki kia Viliamo Sane Toki Construction. Ki he Look Sharp pea mo Tangata Meakiola. Pehē foki kia Umlovo Property Investments. Johnny's Music, Athens Sports Management, pea ʻikai foki ngata ai, fakamālō kia Filipe Tuʻamoheloa pea mo e kau ako ʻa e ʻUnivēsiti ʻAokalani ʻoku nau fakalele ʻa e Sēnolo Tonga. Toe ʻatu fakamālō kia Fono Vakalahi, kae ʻumaʻā foki ʻa Sione Tuʻamoheloa, ko ʻenau ongo kautaha ʻa e Sio Mai Clothing Wear pea mo e Athens Sports Management, ʻoku na lava ʻenau sponsor ʻa e Sēnolo Tonga ke ne hulu atu ʻa e tau lahi ʻo e uike kotoa pē ʻi he feʻauhi ko eni ʻa New Zealand Tongan Sports. Teuteu foki ʻa e fakamaau John, pea kuo mahino e kick off ʻa Movete ʻOtoʻota, fesi ʻa Vaini, kamata e tau lahi ko ē ʻaho ni, Tokonaki ʻaho 23 ʻo Nōvema, 2013 pea mei loto ʻAokalani Nuʻusila. Tautea foki e fakamaau e ʻuluaki kick off pē ko ē ʻo e tau, ko e ʻuhinga ko e tangata taʻefakalao ʻa e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute. Pea ʻoku fili leva e kapiteni ʻa Vainī ke nau ʻaka, fakahū kinautolu ʻa e foʻi tautea ko ia. ʻAkahi ia he leokolo ʻa Vainī. Viliami Puafisi ʻo hala, toe fakafoki mai Vaʻinga ki he mita 22 ko ia ʻa e timi ʻa e Kauleka mei Saute. Drop mai ʻenau fesi, Sēpeti Faleafa. Foki atu ia maʻa e breakaway fika ono ko ia ʻa Vainī. Maletino Mavapālangi ʻo nau fakamaʻu ai. Toe fakafoki mai kia Movete, ʻo tuku mai ʻe Movete ʻa Vaʻinga ki he veʻe mita 25 ko ia ʻa e timi ʻa Vainī, ʻa Kauleka mei Saute. Tau mālie foki e tau lahi ʻaho ni, ongo timi ko eni. Naʻa fakatou fefeka lōua ʻaupito e kau Vaʻinga, lelei ʻaupito e fakatou ongo foueti, pea mo e kau tautoʻa. ʻOku ʻi ai foki e fakafiefia sio ki he kau tangata ko eni, ʻa Augustine Pulu, faiako mai foki ia mei he timi ko ē ʻa Kauleka mei Saute, ko e hafe foki eni ʻa e Waikato Chiefs. Pea pehē foki he timi ko ē ʻa Vainī, Vaʻinga mai Solina, ʻoku kamata Movete ʻo Tota, ko e ongo ʻIkale Tahi tutuku ia. Pea ʻoku kau mai mo Fono Vakalahi, kau vaʻinga fuoloa eni he feʻauhi ko ē faka-Tonga ʻi ʻOkalani ni, ʻi heʻenau kau foueti. Ko e fakafiefia ʻo sio ki he kau tangata ko eni naʻa nau ō mai ʻo vaʻinga. Line out ko ia ʻo ʻikai ke sai hono lī he huka ko ē ʻa Vainī. Tautea ʻe fakamaau, ʻikai ke sai line out ko ia. Nau sikalami, mita 25 mei he laine ko ē tataʻo ʻa e timi ʻa Kauleka mei Saute. Pulu ʻa Kauleka, ʻa e timi ʻa Kauleka mei Saute. Maʻu pē ʻenau pulu, ʻalu mei he fesi ki heʻenau sekeni. Tuʻu hake mai ʻenau kapakau, ka ko e meʻa pango, kuo ne knock on e pulu. Fakafoki mai leva ʻe fakamaau, ke nau toe scrum. Knock on ʻa e timi ko ē ʻa Kauleka mei Saute, pulu ia ʻa Vainī Doves. Seti loloto e timi, ko e tautoʻa ko e timi ʻa Vainī Doves, ngalingali ʻi ai haʻanau set move ʻanautolu heni, mei he foʻi sikalamu ko eni. Puke pē foki ia ʻe fesi, ʻe he hafe, fakamaʻu ai. Toe fakamaʻu pē he foueti e pulu ʻa Vainī. Toʻa ʻaupito he hanga he foueti ʻo ʻave pulu ʻa Vainī, nau fakamaʻu ko ia, nau tokangaʻi ʻenau pulu, haʻu vave ki he fesi, tukuange mai ki he hafe, tukuange mai ki he fesi ka Movete. Fakamaʻu ʻe heʻenau hua fika nima pio toe fakafoki mai ka Movete. Foki loto ki heʻenau kapakau fika 14. Pick and go ai ʻenau kapiteni. Salesa Foka, tataʻo. Tuʻu e kai 5 ʻa Vainī ki he 0 e timi ko ia Kauleka mei Saute. Tupu foki e tataʻo ko eni ʻa Vainī, ʻikai ke ngata pē he lelei ʻave ʻenau foueti pulu, mo tauhi ʻenau pulu, ka ko e foʻi maumau lao ko ia ʻa Kauleka mei Saute, pea ʻikai foki ke ngata ai, ko ʻenau toe hanga pē ʻenautolu ʻo lakolako e pulu ʻi heʻenau mita pē ʻe 25. Ko e nōmolo foki feinga ʻū timi, ʻoku ʻikai ke nau feinga ke nau vaʻinga ofi heʻenau mita ʻe 25, tuku mai vaʻinga ke mamaʻo. Ka neongo ia ko e ʻaka ia ʻe he leokolo, Viliami Puafisi, ʻalu hake ʻa Vainī ʻo 7 ki he 0 ʻa Kauleka mei Saute. Mahalo kuo lava nai ha miniti ʻe 10 ki he 15, ʻe ʻuluaki tuʻu ko ia ʻa e tau lahi ko ia ʻa e ʻaho ni ʻi he vahaʻa ʻo e Vainī Doves pea mo e Kauleka mei Saute. Kick off mai ia ʻe Sēpeti Faleafa. Hapo ia he mata tolu ko ia ʻa Vainī ʻo ne fakamaʻu ai e pulu. Toe foki mai ki he matolu fika ʻuluaki. Kia Siua Langi. Sai ʻaupito pē foki ʻa e tifeni mai he timi ko ia ʻa Kalauni mei Saute. ʻAlu ke nau fisi ka movete ʻotaʻota. Tautea foki e fakamaau timi ko ia ʻa Kalauni mei Saute, ko e hanga he fekolosiʻaki pē ʻe ongo tama mei he timi ko ia ʻa Kalauni mei Saute, ʻo hangē ʻoku toitoi ʻa e tama ʻe taha mei he tifeni ko ē ʻa e timi ʻa Vainī, ʻikai ke ʻi ai haʻanau faingamālie ke nau hanga tifeni ia, ʻoku tapu foki eni he lao ʻa e ʻakapulu, toe tautea leva he fakamaau e vainga maumau lao ko eni. Pea ʻoku fili leva e timi ʻa ko ē, kapiteni ʻa e timi ʻa Vainī Doves ke nau ʻaka fakahū nautolu ʻa e foʻi tautea ko eni. Tuʻu ko ē ʻa e kai, kei taki pē ʻa Vainī 7 ki he 0 ʻa Kalauni mei Saute. Ko e ʻaka foki ko eni, neongo ʻene ofi ka ko e ʻaka faingataʻa. He ʻaka ia mei he tapaʻi laini ko ē ki he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo e malaʻe. Pea ʻoku kiʻi havili foki, ʻoku haʻu e havili, tuʻu mai foki Kalauni mei Saute mo e havili, pea ʻoku haʻu ia mei he tafaʻaki toʻohema ko ē. E tafaʻaki malaʻe ʻoku tuʻu ai ko ē timi ʻa Vainī. Ka neongo ia, ʻaka ia ʻe Viliami Puafisi, ʻo hala. Toe fakafoki mai e fakamaau, drop out. Mita ʻe 22 mei he laine tataʻo ko ia ʻa Kalauni mei Saute. ʻAkahi mai ʻenau fesi ʻe Sepeti Faleafa. Fakafoki atu e fika valu ko ē ʻa Vainī, Fiula Tupou ka naʻe taliʻi fefeka mai he timi Kalauni mei Saute. Pea kuo mole ai e pulu, ʻakahi mai Kalauni mei Saute. ʻOmai ai e vaʻinga, line out, mita 25 mei he laine tataʻo ko ia ʻa e timi ʻa Vainī Doves. Line out ai, maʻu pē he timi ko ē Kalauni mei Saute ʻenau pulu, nau fakamaʻu nautolu ai. Meʻapango, tuai ʻenau hanga ʻo sapoti ʻenau kau vaʻinga, mole leva e pulu ia ki he timi ko ia, tauteaʻi, mole pulu ki he timi ko ia ʻa Vainī Doves. Ko e lao foki ʻakapulu, kapau ʻoku ke tuai atu hoʻo kau vaʻinga ke form e ruck, ke ʻuhinga ke tauhi mai hoʻo pulu, ka kuo vave mai timi ko ē ʻoku nau tifeni, nau vave nautolu ia ʻo ala ki he pulu. ʻIkai ke tuʻunga ʻenau faingamālie ke nau vaʻingaʻi e foʻi pulu. Tautea leva e timi ko ē ʻoku nau puke ko ē pulu. Pea ko e meʻa naʻe hoko. Tautea ko ia. Foki mai pē pulu ia ki he timi ko ē Vainī Doves. Line out ia he vaeua ko ē malaʻe. Maʻu pē Vainī ʻenau pulu, ka ko e meʻapango, toe foki mai pē ki he tafaʻaki ko ē ʻa Kalauni mei Saute. Toa tapita ala kapiteni ko ē timi Saute, Sione Angalangi mo e pulu, na fakamaʻu ai, haʻu mei heʻenau hafe ki he fesi, kia Sepeti. Tukuange mai ki heʻenau kau tautuaʻa. Nau toe fakamaʻu he foueti. Maumau e toutou ʻohokai ko ia ʻa e timi ʻa Kalauni mei Saute. Maumau lao e timi ʻa Vainī Doves, tauteaʻi nautolu. Toto pē timi ʻa Kalauni mei Saute ke ʻakahi ki tuʻa. Ko e ʻuhinga ke nau toe kamata foki mai e vaʻinga, nau line out ia. Mita nai ʻe 25 pē mei he laine tataʻo ko ia ʻa Vainī Doves. ʻAho lelei foki eni ʻo Tokalani. Neongo pē ʻene havili, ka ʻoku mokomoko lelei pē, ʻikai ke fuʻu laʻā. ʻAfua lelei pē ʻa natula ki he vaʻinga ko ē tamaiki. Ka ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu te nau maʻu ha vaʻinga, ʻaho vaʻinga lelei mo fiefia. Maʻu pē foki ʻe Kalauni mei Saute e pulu ka ʻoku lolotonga Ngalingali ʻe tauteaʻi fakamaau ʻa e timi ʻa e Vainī Doves ko e ʻuhinga ko ʻenau maumau lao ko ia tali tōmui ʻa ʻenau kapiteni ʻi he fesi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute. Pick and go pē fōueti ʻa e timi ʻa e Kauleka mei Saute. Ka kuo toe loto e fakamaau ke fakafoki mai vaʻinga, tupu pē mei he vaʻinga maumau lao ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Vainī Doves. Loto foki ʻenau kapiteni, ʻa Sione, ke ʻaka fakahū e foʻi tautea ko eni. Ka hū e ʻaka ko eni, ʻalu hake leva e kai ʻo 3 ʻa e Kauleka mei Saute ki he 7 ʻa Vainī. ʻAka ia hū, ʻalu hake leva e kai, 3 ʻa e Kauleka mei Saute ki he 7 ʻa Vainī. ʻAka mālie foki ia ʻenau senitā, Hame Fifita. ʻO hū, tuʻu e kai, 7 ʻa Vainī Doves ki he 3 ʻa e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute. Lava nai ha miniti ʻe 20, ʻuluaki tuʻu ko ē tau ʻi he ʻaho ni, tau mālie foki eni. Neongo e taki ʻa e timi ko ia ʻa Vainī Doves, ka ʻoku kei ʻi ai pē lau ʻa e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute. Hangē pē ko e meʻa naʻa tau sio ki ai, naʻa nau ʻomai pē vaʻinga ofi ki he timi, ʻe laini tatau ko ia ʻa e timi ʻa Vainī Doves, hoko e maumau lao ʻa Vainī Doves. Nau ʻaka he fakahū ʻenau toe foʻi ʻaka tautea ko e tautea ko ia, ʻo nau ʻalu hake ai ʻo 3 ki he 7. Kick off ʻa Movete ʻOtaʻota. Hapo mai pē he timi ʻa e Kauleka mei Saute ʻo nau fakamaʻu ai heʻenau hū ua. Tama Talakai. ʻAlu ki heʻenau fesi ka Sēpete. Tuku mai ʻe Sēpete vaʻinga. ʻOva mai halfway. Ka ʻoku tali atu ʻe Solinau. Tō atu ʻaupito, foki mai matatolu, Siualangi, tokoni kia Solinau, ne fakamaʻu e pulu, hae vaeua, ʻalu e pulu kia Movete ʻOtaʻota. Tō ange mai Movete ʻOtaʻota vaʻinga, hapo mai he timi ʻa e Kauleka mei Saute. Toe ʻaka fakafoki mai heʻenau leʻo kolo, tali atu ʻe Solinau. Laku lōloa Solinau ki heʻenau hafe, kia Pili. ʻAlu ki toki heʻenau leʻo kolo, kia Viliami, ʻalu ai kia Pita, ki heʻenau sēkeni. Lele mālie ʻa Pita, fakamaʻu mei ai. Tauhi pē ʻe Vainī ʻenau pulu. ʻAlu mo ʻenau breakaway fika 6, Maletino. Ko eni tuku eni ngaahi tautea ʻe fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute. Ko e offside. Drop lahi pea lōloa foki e drop ko ia ʻa Viliami. Ka ʻoku toe fakafoki mai he fakamaau ʻa e vaʻinga. Ko e maumau lao ʻa e timi ko ia Kauleka mei Saute ko ʻenau offside. Loto leva e kapiteni ʻa e timi ko ia ʻa Vainī Doves ke nau ʻaka fakahū nautolu ʻa e tautea ko eni. Tuku ai ʻa e kai 7 ʻa Vainī Doves ki he 3 ʻa e Kauleka mei Saute. Mo e pē foki fakaʻamu ʻa Seno Tonga, vaha kau agent mo e ʻū timi ʻoku nau sio mai ki he tau lahi ko ē ʻaho ni, he vaʻinga ko ē fakaʻaliʻali he fānau honau ngaahi talēniti, naʻe ʻi ai ha kau agent ia mo e ngaahi kalapu, nau loto ke nau ʻave ha taha ʻo e kau vaʻinga ʻaho ni, ke maʻu ai haʻanau moʻui mei honau talēniti, ko e ʻuhinga ko e meʻa mahuʻinga foki eni. Lava pē foki he sipoti, faʻahinga sipoti pē ko e ʻakapulu pē ʻo maʻu ai ʻa e moʻui ʻa e fānau. Pea ʻoku kau lelei foki ia ki honau fāmili, pehē foki honau ngaahi siasi, pea mo e fonua foki. Kick off ko ia, ʻosi e ʻaka fakahū ʻa Viliami, fakamaʻu ia ʻe he timi ko ia ʻa Vainī, haʻu ki heʻenau fesi, ʻalu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, ʻalu ki heʻenau sēkeni, ʻalu ʻa Pita mo e pulu, ka ko e meʻa pango kuo ne lī ʻe ia e pulu ki he taha ʻo e kau tifeni, ʻa ia ko e timi ʻa e Kauleka mei Saute. Nau maʻu ʻe nautolu e pulu ai. Ka ʻoku toe tō atu e foʻi vaʻinga ʻa e fōueti ʻa e timi Vainī, toe foki mai pē pulu ia, kiʻi ʻaka fakatō ʻe nau hafe, fai foki ha leʻo kolo ʻa e timi ko ia ʻa e Kauleka mo Siaosi, ka kuo foki mai ʻenau kapiteni ʻa Sione, maʻu e pulu ʻo ne toe ʻatu ki he toenga ʻenau timi, ʻo ʻalu ki heʻenau leʻo kolo, kia Silei Halasima, ʻo ne ʻakahi mai ia maʻu ʻe Pita. Toe lī lōloa mai ʻe Pita kia Sapu ki heʻenau senitā, ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia, takai mai Movete ʻOto, sokai ʻe Movete ʻOto e pulu. ʻO ne toe kiʻi ʻakahi fakatō ai pē ia, tō hifo ai pē he pulu he laini tataʻo, tataʻo mālie eni. ʻAlu hake ʻa Vainī ʻo 15, tataʻo foki ia ʻenau fesi Movete ʻOtoʻota. 15 ʻa e kai ʻa Vainī ki he 3 ʻa e timi ʻa Kauleka mei Saute. Tō atu ʻaupito e ʻuluaki haafe ko ē, ʻuluaki tuʻu ko ē taulahi ʻaho ni. Sai ʻaupito hanga he tifeni mai he timi ko ē Kauleka mei Saute, ʻa e toutou feinga kai ʻa e timi ko ia ʻa Vainī Doves. Ka ʻoku toe lelei ʻaupito pē vaʻinga ko ē timi ʻa Vainī Doves, lelei ʻaupito hanga ʻenau fesi Movete ʻOtoʻota, tuku holo e vaʻinga. Lelei mo e hanga ʻenau fōti ʻo tauhi ʻenau pulu, pea hangē ko e toutou ʻalu ki tuʻa ki heʻenau sekeni, mo ʻenau senitā, mo ʻenau leʻo kolo. Lelei ʻaupito. Tau mālie eni. ʻAkahi ʻe Viliami. ʻO hū. ʻAlu hake ai ʻa e timi ko ia ʻa Vainī Doves ʻo 17 ki he 3 ʻa e Kauleka mei Saute. 17 ki he 3 ʻa e Kauleka mei Saute. ʻAkahi mai foki ʻa Sepeti, ʻo toe maʻu pē ia he timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute, ʻalu ia mo ʻenau hū ua, Tama Talakai, ka ko e tēkoloʻi fefeka ia he timi ko ia ʻa Vainī Doves, ʻo toe mole pulu kia nautolu. Maʻu ia heʻenau fesi, Movete ʻOtoʻota ne toe tuku hake mai vaʻinga ki he halfway ko ia ʻo e malaʻe. Ka ʻoku tali mai eni ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa e timi ʻa Kauleka mei Saute, Silei Halasima. Foki mai mo e pulu. Toki fakamaʻu ʻi he halfway, pulu pē ʻa Kauleka mei Saute. Tauteaʻi foki e fakamaau ia. Foʻi tali tangata ko ia, neongo e matamata lelei, ka ko e tēkolo taʻefakalao eni ia ʻi he lao ko ē ʻakapulu. Pea ʻoku ʻikai ke fiemālie e fakamaau ʻa John. Ne tauteaʻi ia e timi ko ē ʻa Vainī Doves. Fili leva e kapiteni ia ʻa e timi ko ē ʻa Kauleka mei Saute, Sione Angalani, ke nau ʻaka fakahū nautolu ʻa e foʻi tautea ko ia. ʻAka foki eni ko e ʻaka mamaʻo. ʻAka eni ʻoku meimei mita nai ʻe 48 mei he laini tataʻo. Kau eni ʻaka faingataʻa. ʻAkahi ʻe Hame Fifita ʻo hū, ʻaka mālie ʻaupito eni. Hū ia, ʻalu hake ai ʻa e kai ko ē ʻa e timi Kauleka mei Saute, 6 ki he 17 ʻa Vainī Doves. Kau eni foki eni he ʻaka faingataʻa, ka kuo ʻakahi ia he talavou ko eni ʻo hū, tuʻu ʻa e kai, 17 ʻa Vainī Doves ki he 6 ʻa Kauleka mei Saute. Kick off ia Movete, ʻosi ʻaka fakahū ko ē ʻa e foʻi tautea. Hapo ia he timi Kauleka mei Saute ʻo nau toe ʻakahi fakafoki mai nautolu. Kau foki eni foʻi ʻaka lelei ʻa e kapakau ʻa e timi Kauleka mei Saute. Nau line out ai, mita ʻe 25 mei he timi ko ē, mei he laini tataʻo ʻa e timi ʻa Vainī Doves. Pulu foki ʻa Vainī. Haʻu ia ki heʻenau hū ua, ʻalu ki heʻenau haafe, haʻu ki heʻenau fesi ka Movete. Toe tukuange mai Movete ʻa e vaʻinga, ofi ki he vaeua ko ia ʻo e malaʻe. Pulu foki Kauleka mei Saute, ka kuo hapoʻi ia he fika 8 ko ē ʻa Vainī Doves. Tō atu ʻaupito e vaʻinga ʻa e timi ko ē ʻa Vainī Doves, feongoongo lelei ʻaupito foki ʻa e kau tautoʻa mo ʻenau fesi, sai ʻaupito e hanga he kau foueti ʻo tuku holo e vaʻinga, fakamaʻu e vaʻinga. ʻAlu e pulu ia mo, ʻalu ʻa Viliami mo e pulu, lele mālie eni. Taʻofi mai pē, toe mita ʻe 25 ki he laine tataʻo ko ē timi kau leka mei Saute. Haʻu lōloa ia ki heʻenau fika 8. ʻAlu ki heʻenau fika 7. Tēkolo mai ia he leʻo kolo ko ē kau leka mei Saute, ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Vainia e pulu, fakamaʻu heʻenau fōueti, toe nai ha mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Nau pick and go ai pē fōueti ia ʻa Vaini Doves, ka ko e meʻapango, tautea ʻe he fakamaau, ko e lao foki ʻa e ʻakapulu, ko ʻete tō pē ki lalo, kapau ʻoku te ofi he laine tataʻo, ʻoku ʻikai foki ke te toe kakapa atu, ʻo toe kiʻi feinga atu ke te tuku hifo e pulu he laine tataʻo. Ko ʻete tō pē ko ē ki lalo, ko e feituʻu pē ia ʻe pau ke fō mai e laki. Neongo ne aʻu ki he laine tataʻo ka ʻoku taʻefakalao ia, pea ʻoku tautea ʻe he fakamaau. ʻAka foki ia ʻo line out. Neongo ne mei tataʻo e timi ko ē ʻa Vaini Doves, ka ʻoku toe fakafoki mai he fakamaau e vaʻinga ke drop out mei he mita 22 ko ia, mei he laine tataʻo e timi ʻa e kau leka mei Saute. ʻAkahi mai ʻenau fesi, ʻe Sēpeti Faleafa, ʻo out, line out ʻi he vaeua ko ē malaʻe, haʻu mei heʻenau haafe ʻa Vaini Doves, ʻalu kia Movete ʻOtoʻota. Lele mālie ʻa Movete, ʻavangi ʻe ia ʻetau toʻa ko ē ʻa e kau leka mei Saute, ʻalu ki heʻenau sekini kia Pita ka ko e meʻapango. Lolotonga ʻene feinga ke ne paasi ki he tokotaha ʻene kau vaʻinga kuo ne knock on e pulu ʻo mole ai ki he timi ko ia ʻa e kau leka mei Saute. Foʻi vaʻinga mālie ʻa Fitoni. Hanga e foʻi vaʻinga ko ia ʻo tala ʻa e lava, ʻa e palanisi lelei ʻa e vaʻinga ko ē ʻa e fōueti pea mo ʻetau toʻa he timi ko ē ʻa Vaini ko e ʻuhinga. Line out lelei maʻu ʻenau pulu, haʻu ki heʻenau fesi, ʻavangi ʻe ia ʻetau toʻa ko ē ʻa e kau leka mei Saute. ʻAlu eni foʻi ʻalu mālie ka ko e meʻapango, naʻe knock on pea ko ʻenau scrum ko eni, maʻu ʻe he kau leka mei Saute pulu, ʻalu ki heʻenau fesi, kia Sēpeti Faleafa ʻo ne toe tukuange mai e vaʻinga, ofi ki he halfway, meʻapango, naʻe ʻikai ke maʻu lelei e hapo ʻa Solinau, knock on e pulu ai, nau foki mai leva ʻo scrum pulu ʻa e kau leka mei Saute. Lolotonga mālōlō foki ʻa e vaʻinga, tau lahi ko ia ʻa e vaʻinga ʻa e New Zealand Tongan Sports he ʻaho ni, tau lahi ko ia ʻa e kau leka mei Saute, pea mo e timi ko ia ʻa Vaini. ʻOku maʻu foki e faingamālie ko eni ke fakapōtalanoa pea mo e tangata haafe ʻa e timi hau ko ia ʻa Ranfurly Shield ʻa Counties, pea pehē foki ki he timi hau ko ia Super 15 ʻa Waikato Chiefs. Pea ko e tangata foki ko eni, kau ia heʻetau tangata Tonga tukimuʻa he ʻakapulu, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke haʻu lelei e tangata ko eni he ʻakapulu, pea ko e faiako foki eni ʻa e timi ʻa e kau leka mei Saute, pea ʻoku maʻu e faingamālie ko eni he talitali lelei ʻe Seno Tonga, ʻa Augustine Pulu, ke ne fai ha talanoa ki he lavea ko ia ʻoku hoko ki he tokotaha ʻenau kau vaʻinga. August, mālō hoʻo tali ʻa e kole ʻa e Seno Tonga ke haʻu ʻo talanoa ki he tokotaha ko ē hoʻomou kau vaʻinga. Ke lava ke fakamatala ki heʻetau kau mamata mai Seno Tonga, ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha hoʻomou kau vaʻinga. Yeah, unfortunately, all right, English? Yeah, unfortunately, one of the boys went down with, if you see it behind us, is, he broke his leg, and that's one of our things that it goes through footy, and unfortunately, it's one of our days that one of our players have to get it. So, you know, our heart and our love goes out to him, and hopefully speedy recovery, and he's in good hands, so hopefully he'll be well soon. August, thank you for your time, and all the best to you and the boys. Must be a difficult time at this point to put the game on hold while we get the brother off the field and the way to hospitals. But all the best to you and the boys in the second half. And hey, thank you for your time, for coming down and supporting this tournament and supporting the rest of the guys that are still trying to make it. You know, so thank you. No, cheers. Yeah, it's, you know, it's an honor to come out here, and you know, this is where a lot of talent is hidden. So I'm coming out to help out some of the boys that's from South Auckland, and you know, there's a lot of talent. It's just the way they've been taught. So I'm learned what I've got learned is, or taught is, I come try and provide it to our players, and you know, there's a lot of talent that's coming through, and hopefully we'll see them in the future. Ko e tangata hafe foki ʻa e Waikato Chiefs, Augustine Pulu, pehē foki he timi haʻu ko e Ranfurly Shield ʻa Counties Manukau, hangē ko e fakamatala ʻa August, ʻoku ne fetuku hono taimi kae haʻu ʻo poupouʻi ʻetau fānau, ko e ʻuhinga ko honau talēniti, pea ʻikai foki ke ngata ai, ʻoatu foki ʻa e pōpoaki ʻa e Seno Tonga, kia Sēpeti Faleafa, he lavea ʻoku hoko, ʻofa pē ke vave mai pē ha taimi, ke ke toe foki mai ai, ʻo kau mai ki heʻetau vaʻinga, mālō. ʻOku lolotonga half time foki e mālōlō e vaʻinga, e hafe, ruck tuʻu, vaʻinga ko e tau lahi ʻaho ni, Kauleka mei Saute, pea mo e timi ko ia ʻa e Vainī. ʻO e ʻaho ni foki, tau mālie foki ʻoku lolotonga taki foki e Kauleka, ʻa Vainī, 17 ki he 6 Kauleka mei Saute, ka hangē pē ko e meʻa naʻa ku meʻa ki ai mo August ʻanenai, ne ʻi ai e fakatamaki ne hoko he tokotaha e kau vaʻinga ko ia Kauleka mei Saute, ka ʻoku ou tui hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa August, ko e konga pē eni ʻo e vaʻinga, pea ko e faʻahinga taimi pē ʻoku ʻi ai ha sipoti, ʻe pau pē ʻalu lōua pē ʻa e ikuna, pea mo e foʻi, pea mo e lavea, ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e kai, ʻoku 17 ʻa Vainī, ki he 6 ʻa e timi ko e Kauleka mei Saute, pea ʻoku na hangē ko ʻeku lau ʻanenai, lahi ange ngaahi faingamālie ʻa e timi ko ia ʻa Vainī, pea naʻa nau ngāue lelei ʻaki e ngaahi faingamālie ko ia, ka ʻoku ou tui ʻoku kei lahi pē faingamālie ʻa e timi mei Kauleka mei Saute ke nau feinga ke nau maʻu ha ikuna. Ka hangē ko ʻeku lau ʻanenai, toki mahino pē ikuna he ʻosi ko ia ʻa e tau. Toe fakafoki mai foki ia, ʻe fakamaau ʻe John ʻa e vaʻinga ke fakakakato e ruck tuʻu ko ia ʻo e tau lahi ko ia ʻaho ni. Toe mena ha miniti ʻe 5, kuo lava foki e ngāue ʻa e kau metikolo, pea mo e kau toketā kia Sēpeti. Kamata toe fakafoki mai leva e vaʻinga ke fakakakato e ruck tuʻu ko ia tau lahi. Toe nai ha miniti ʻe 5, pea kakato ʻa e ruck tuʻu ko ia tau lahi ʻaho ni. Pulu ia ʻa Vainī Doves. Maʻu ia ʻenau hafe. Fakamaʻu ia e ruck ko ia. Haʻu mei heʻenau fika 4 ki heʻenau fika 2, naʻe kiʻi ʻakahi fakatō he huka ia. Maʻu mai ia he kapakau ko ia ʻa e Kauleka mei Saute, ʻo ne tuku ange pulu ki he leʻo kolo, kia Silei Halasima, ʻalu mei a Silei Halasima ki he fika 20, ko Naulapa, haʻu fakanao fetongi ʻa Sēpeti Faleafa, ʻalu mālie ʻa Naulapa mo e pulu, lele mālie eni. Tukuna mai ʻa Naulapa mei he mita 25 ko ia ʻenau timi, ʻalu ai pē ʻa Nau ʻo aʻu tataʻo. ʻAlu hake leva e kai ʻo 11 ʻa e Kauleka mei Saute ki he 17 ʻa Vainī Doves. Lele mālie eni, tō atu ʻaupito. Lele fakaholomamata ʻa Nau naʻe fai. Tau tatali foki eni ki he ʻaka fakahū ko ia ʻa e tataʻo ʻa Nau. Tuʻu ko ia ʻa e kai, 11 ki he 17. ʻAkahi ia ʻo hala. Mālōlō ʻa e ruck tuʻu ko ia tau lahi ʻaho ni. Vahaʻa ko e Vainī Doves pea mo e Kauleka mei Saute, ko e kai 17 ʻa Vainī Doves ki he 11 ʻa e Kauleka mei Saute.